ሰላም ጤና ይስጥልን ውድና የተከበራችሁ የዩሪካዊ ሰዎች ዌል ዛሬም በክፍል 10 ዳግም ተመልሰን መጥተናል። ዌል እንግዲህ በዚህኛው ቪዲዮ ከግሬድ 12 ቻፕተር 3 የወጡ ጥያቄዎችን እንመለከታለን። ከቻፕተር 3 ውስጥ ቶታል 6 ጥያቄዎች ወጥተዋል። እንዲሁም ደግሞ ከዚህ ጋር ያይዘን ከቻፕተር 4 የወጡ 4 ጥያቄዎች አሉ። ስለዚህ እነዚህን አራት ጥያቄዎች በዚህ ቪዲዮ ስር እንመለከታለን ማለት ነው። እንደ አጠቃላይ 10 ጥያቄዎችን በዚህ ቪዲዮ ላይ መመልከት እንሞክራለን ማለት ነው። ዌል ኦኬ ወደ ዛሬው ጥያቄዎች እንግባ። question number 34 which of the following is the same as the derivative of a function f at a point p where p is on the graph of f በጣም ጥሩ ዌል ኦኬ ይሄ ምንድነው የሚለን the derivative of a function at a point p የሚለን ፍሬዝ ከምን ጋር the same ነው ደግሞ አንድ አይነት ነው የሚለው ከነዚህ ምርጫዎች ውስጥ። ስለዚህ እንደምናስታውሰው ምን አለ if a function defined in a straight line ማለት ምንድነው linear equation ወይም ደግሞ straight line equation ከሆኑ y equals mx plus n where m is our slope and n is the intercept የሚቀመጡ ከሆነ the derivative is the slope of the line እንደሆነ እናውቃለን ማለት ነው። የዚህ derivative is our slope ማለት ነው። ያ ማለት change in y or change in x አለ የምንሰራው ማለት ነው። ለምሳሌ if a function defines curve ለምሳሌ እዚህ ጋር curve ቢኖር tangent line ነው ብንል because tangent line ማለት አንድ ፖይንት ላይ ተች አድርጎ የሚያልፍ ላይን ማለት ነው። ስለዚህ if a function defines curve derivative is the slope of a tangent line to a curve at a defined point p x y ማለት ነው። ስለዚህ ይህ እዚህ ጋር derivative ማለት is the slope of the tangent line ማለት ነው። የዚህ የታንጀንት ላይናችን ወይም ደግሞ እዚህ ጋር ያየነው straight line የሱ slope ነው ማለት ነው። look it is the slope of the tangent line to a curve ስለዚህ እዚህ ጋር እንደምናየው ሲላይ ምን ይላል the slope of a tangent line through p ከሚለው ጋር the same መሆን ይችላል ማለት ነው። ወይል ቀጣይ ደግሞ question number 35 ነው what is the derivative of the function f of x equals 3x squared plus 2 and radical x minus 4x at x equals 1 ነው የሚለው። ስለዚህ ይሄንን ዴሪቬቲቭ ካርግን በኋላ ኤክስን 1 እናስገባለን ማለት ነው። ያ ማለት እዚህ ጋር የተጠየቀው ጥያቄ ምንድነው ማለት ነው f derivative of 1 ነው ማለት ነው የተጠየቀው። ስለዚህ እንደምናየው ይሄኛው ፈንክሽን ስለዚህ ይሄን ጥያቄ እዚህ ጋር እንደምንመለከተው በኤክስፖነንት ፎርም የተቀመጠው 3x squared again 2 radical x እዚህ ጋር ጥያቄው 2 radical x ነው የሚለን radical x እንደምናውቀው the power of 1 over 2 ማለት ነው። ስለዚህ በዚህ ፎርም አድርገን ብንሰራው ለኛ ሞር ይቀላል ማለት ነው። እንደምናስታውሰው ስለ ኤክስፖኔንሻል ፎርሙላ a the power of n ዴሪቬቲቭ ሲሆን ምንድነው n እዚህ ጋር ይወርዳል then n - 1 አድርገን እንሰራው ማለት ነው። ስለዚህ በዚህ ፕሪንሲፕል አድርገን ይሄንን ዴሪቬት እናደርጋለን ማለት ነው። ስለዚህ f derivative of 1 ማለት 2 times 3 2 እዚህ ጋር ሲወርድ ልክ እንደዚህ ማለት ነው 2 times 3 x the power of 2 minus 1 again ለነዚህም the same ማለት ነው። ስለዚህ እንዲያርገን እንጨርሳለን እዚህ ላይ። ስለዚህ ይሄን ስናባዛ 2 times 3 6 ነው x the power 2 minus 1 1 እነዚህም ስንሰራ እንደዚህ ይመጣሉ። finally 6x plus x the power of minus 1 over 2 minus 4 የሚል ዴሪቬቲቭ እናገኛለን ማለት ነው። ስለዚህ እዚህ ውስጥ ምን እናስገባለን 1 እናስገባለን because ተጠየቅነው at x equals 1 1 ሲገባ እዚህ ዴሪቬቲቭ ውስጥ 6 times 1 plus 1 the power of minus 1 over 2 minus 4 6 times 1 6 plus 1 the power of any number could be 1 minus 4 ይሄን ስንሰራ 3 ይመጣል ማለት ነው። ስለዚህ our answer will be C3 ቀጣዩ ጥያቄ question number 36 ነው what are the second and the nth derivative of f of x e the power of 3x respectively ነው የሚለን። ስለዚህ መጀመሪያ second derivative እንፈልጋለን then nth derivative respectively እዚህ ጋር ስለሚለን ማለት ነው
ስለዚህ our given criteria is f of x equals e to the power of 3x and we're going to find second derivative and nth derivative ማለት ነው። እዚህ ጋር ምን ማስታወስ ያለብን ህግ አለ? we should have to remember chain rule። chain ማለት ተከታታይ የሆነ ፈንክሽኖችን ዴሪቬት የማድረግ ስርዓት ነው ማለት ነው። ስለዚህ እዚህ ጋር እንዳየነው ኤክስፖኔንሻል ዴሪቬቲቭ ነው። e to the power of anything ራሱ e to the power of something ነው የሚሆነው because ራሱ በሚሰጠን ቫልዩ e to the power of የሆነ ነገር ዴሪቬቲቭ ሲሆን ራሱ e to the power of የሚሰጠን ነገር ግን እዚህ ጋር there is a linear equation እዚህ ጋር 3x አለች እዚህ ጋር 3x አለ። ስለዚህ e to the power of 3x ዴሪቬት ካደረግን በኋላ እንደገና ደግሞ ይሄኛው ሊኒየር ኢኩዌሽን 3x ዴሪቬት ማድረግ አለብን ማለት ነው። ለዛ ነው ቼን ሩል የተባለው የተያያዙ ናቸው ማለት ነው። ስለዚህ ከf of x ውስጥ ይሄን ዴሪቬት ስናደርግ e to the power of 3x means ራሱ e to the power of 3x ነው እዚህ ጋር እንደምታዩት። ከዚያን 3x ደግሞ ዴሪቬት ስናደርግ 3 ይሆናል ማለት ነው because 3x in terms of x ነው ዴሪቬት የምናደርገው 3 ሆኖ ብቻ ነው የሚወጣው ማለት ነው then 3 ስለዚህ ፈርስት ዴሪቬቲቫችን 3 e to the power of 3x ይሆናል ማለት ነው። የተጠየቅነው ሰከንድ ዴሪቬቲቭ ነው። ስለዚህ እንደገና እዚህ ጋር ዴሪቬት ያደረገው ድጋሚ ዴሪቬት ስናደርገው it will become second derivative። ስለዚህ 3 e to the power of 3x ዴሪቬት ስናደርግ 3 ኮንስታንት ነምበር ነው። ስለዚህ e to the power of 3x ዴሪቬት ስናደርግ again we get what 3 e to the power of 3x ስለዚህ 3 times 3 will be 9 e to the power of 3x ስለዚህ e to the power of 3x is our f of x value ስለዚህ 9 times e to the power of 3x ማለት f of x 9 times f of x ማለት ነው ሰከንድ ዴሪቬቲቫችን። ስለዚህ ሰከንድ ዴሪቬቲቫችን 9 f of x ነው። ስለዚህ ከሲና ከዲ መልሳችን ሊሆን ይችላል ማለት ነው because 9 f of x እዚህና እዚህ ጋር በመቀጠል our n's ዴሪቬቲቭ ስንፈልግ ለምሳሌ እዚህ ጋር ሰከንድ ዴሪቬቲቭ ያደረግነው ሰርድ ዴሪቬቲቭ እናደርግና እንሞክር። ስለዚህ ሰርድ ዴሪቬቲቭ ስንሰራ እዚህ ጋር ሁለት ኮንስታንት ተርሞች አሉ 3 and 3 ስለዚህ እነሱን እዚህ ጋር እናውጣ then e to the power of 3x ዴሪቬት ስናደርግ 3 e to the power of 3x ይሆናል ቅድም ሰራነው መንገድ ማለት ነው 3 times 3 times 3 27 e to the power of 3x እንዲህ ያደረግን በምንሄድበት ጊዜ ምን እያደረገ ይመጣል ማለት ነው። ልክ እዚህ ጋር 3 the power of 1 ነው እዚህ ጋር 3 the power of 2 ሆኗል ሰከንድ ዴሪቬቲቭ ሲሆን ሰርድ ዴሪቬቲቭ ሲሆን ደግሞ 3 the power of 3 ሆኗል 3 ማለት ነው then n ተርም ላይ ምን ይላል ማለት ነው 3 the power of n ይሆናል ማለት ነው then e to the power of 3x e to the power of 3x e to the power of 3x common ይኖረናል this means 3 the power of n f of x ማለት ነው e to the power of 3x ማለት f of x በመሆኑ ስለዚህ our n ተርም ደግሞ 3 the power of n f of x ነው ማለት ነው 3 the power of n f of x ስለዚህ መልሳችን c ይመጣል ማለት ነው። question number 63 let f be a function defined on a closed bounded interval a to b እንደምታዩት እዚህ ጋር closed interval ውስጥ ነው ያሉት a and b which of the following describes that f is continuous on a b ስለዚህ ከነዚህ ከአራት ምርጫዎች ውስጥ የትኛው ተርም ነው ዲስክራይብ የሚያደርግልን f is continuous on a b ነው የሚለው እዚህ ጋር በደንብ ዲቴል መታየት ያለበት ነገር ምንድነው ብራኬቶቻችን ላይ ለሁለቱም ስኩዌር ብራኬት ናቸው። ስለዚህ ይሄ እንደምናስታውሰው ለምሳሌ we say a function f is continuous on the open interval ከሆነ ab open interval ከሆነ ይሄ ማለት ምን ማለት ነው if f is continuous at every point in a b ማለት ነው at every point a b ውስጥ ይሰራል ማለት ነው ይሄ ፈንክሽን። ነገር ግን የኛ ኬዝ ላይ ምንድነው closed bracket ነው። ስለዚህ we say that f is continuous on the closed interval ab if f is continuous on ab ላይ continuous ነው continuous from the right at a is continuous the right at a and continuous from the left at b ማለት ነው። ስለዚህ ሶስቱም ላይ ይሰራል ማለት ነው። ቾይስ ኤ ላይ ስንመለከት f is continuous on ab ትክክል f is continuous from the right a ከቀኝ በኩል ይሰራል ትክክል and from the left at b ስለዚህ our answer will be a ማለት ነው። ሌሎቹን ቼክ አድርጓቸው መልስ ይሆናል። for more ደግሞ
you can refer to the continuous functions ማለት ነው እነሱ ላይ ሄዳችሁ በደንብ ክልሳ ማድረግ ይጠበቅባችኋል ማለት ነው okay question number 64 a position of a particle is given by the equation s t 40 the power of 4 minus 40 plus 1 where t is measured in seconds and s in meters. Which of the following is not true about the motion of a particle? Okay, the distance 4 t the power of 4 minus 40 plus 1 is given. ስለዚህ ከነዚህ ውስጥ የትኛው ነው ፎልስ የሆነው ወይም ደግሞ not true የሆነው የተባለው? This formula is given. እዚህ ጋር እንዳየነው የዲስታንስ ፎርሙላ ተሰጥቶናል። this means ይሄ ማለት ነው። ስለዚህ ለh x እናደርግ እንደሚለን the velocity up to second is given by 124 meter per second የተባለው ስለዚህ ታይም 2 ሰከንድ ሲኖረን 124 ሜትር per second ቬሎሲቲ ይኖርናል ነው የሚለው ስለዚህ እንደምናውቀው ቬሎሲቲ ማለት ፈርስት ዴሪቬቲቭ ኦፍ ዲስታንስ ማለት ነው ኦር አወር ዲስፕሌስመንት ማለት ነው ስለዚህ ይሄንን ኢን ተርምስ ኦፍ ታይም ዴሪቬት ስናደርግ የምናገኘው ፎርሙላ ሚንስ አወር ቬሎሲቲ ማለት ነው ስለዚህ ds over dt ወይም ደግሞ s prime t ማለት ነው v ማለት ቬሎሲቲ ማለት ፈርስት ዴሪቬቲቭ ኦፍ the displacement ማለት ነው ስለዚህ ይሄን ዴሪቬቲቭ ስናደርግ እንደምናየው እዚህ ጋር ኤክስፖኔንሻል ፎርም የተቀመጠው ስለዚህ 4 times 4 16 then 4 minus 1 3 again 14 ነው የሚሆነው 14 means ደግሞ minus 4 ማለት ነው ስለዚህ 16 t cubed minus 4 will be our velocity ማለት ነው ስለዚህ የኛ ታይማችን ደግሞ t 2 ሰከንድ ነው እዚህ ጋር ጊቭን የሆነው at 2 seconds ስለሚል ስለዚህ s derivative at 2 means 16 times to the power of 3 minus 4 ይሄን ስንሰራው 124 ሜትር per second ይመጣል ማለት ነው ስለዚህ የa ትክክል ነው ነገር ግን መልስ መሆን ግን አይችልም ማለት ነው መልስ መሆን አይችልም ፎልስ ነው የሚለው ወይ ደግሞ not true ስለተባለ ማለት ነው ነገር ግን ይሄ true ነው choice ቢላይ ደግሞ እንመልከት the velocity v at any time t is given by vt 16 t cubed minus 4 ይሄም ትክክል ነው ምክንያቱም look velocity ማለት 16 t cubed minus 4 ማለት ነው ደግሞ the first derivative of the displacement ማለት ነው ስለዚህ ትክክል ነው ነገር ግን not true ስለሚል again ይሄ መልስ መሆን አይችልም ሶስተኛው ሲ ላይ ደግሞ ያለው ቾይስ ምንድነው the acceleration of the particle at 1 second is 48 meter per second squared ነው የሚለው እሺ acceleration ማለት ደግሞ the second derivative for the displacement ወይም ደግሞ the first derivative for the velocity አድርገን መስራት እንችላለን second derivative አድርገን ወይ ደግሞ velocity እንደገና first derivative አድርገን መስራት እንችላለን ስለዚህ እኛ እንዲቀለን እዚህ ጋር ያገኘነው ወይ ደግሞ የኛን velocity first derivative እንስራ አንዴ ብቻ derivative እናድርገው ማለት ነው ስለዚህ አንዴ ብቻ ዴሪቬት ስናደርገው 3 times 16 times t the power of 3 minus 1 2 ይሆናል 3 times 16 is 48 t squared ስለዚህ የኛ acceleration ወይም ደግሞ velocity at derivative at 1 48 t squared ይመጣል ማለት ነው በእኛ ኬስ ደግሞ at 1 second ነበር ጊቨናችን እዚህ ጋር should have to be 1 ስለዚህ at 1 second v1 48 ሲባዛ 1 squared 1 square means already 1 1 times 48 meter per second square will be our acceleration ማለት ነው ስለዚህ ይሄኛውም ልክ ነው 48 meter per second square but not true ስለሚል መልስ መሆን አይችልም ማለት ነው ዲ ላይ ምንድነው የሚለው the particle is at rest at t 0.5 second okay ታይማችን 0.5 second ሲሆን ፓርቲክላችን ሬስት ነው የሚያደርገው ማለት ነው ያ ማለት ቬሎሲቲው 0 ነው ማለት ነው ምንም ስፒድ አይኖረውም ማለት ነው ስለዚህ v0 ሲሆን ቼክ እናድርግ ፎርሙላችን v ምን ነበር እዚህ ጋር ያገኘ ነው 16 t cubed minus 4 ነው ስለዚህ 16 t cubed minus 4 at 0.5 ላይ 0 ይሆናል ማለት ነው but velocity at 0.5 16 times 0.5 cubed minus 4 ስንሰራ -2 meter per second ይመጣል ስለዚህ -2 meter per second is not equal to 0 meter per second ማለት ነው ስለዚህ ይህ ፎልስ ያደርጋል ማለት ነው ስለዚህ መልሳችን ዲ ይሆናል ማለት ነው not true የተባለው for this one the answer will be D ማለት ነው
question number 65 if f prime 1 ወይም ደግሞ first derivative of 1 equals 4 f of 1 equals 3 and g prime 3 equals 5 then g of f prime 1 is equal to how much ይተባሉ ኦኬ again ይሄም ደግሞ መጠቀም ያለብን chain derivative መጠቀም ይኖርብናል ማለት ነው ጊቭኖቻችን እነዚህ ናቸው f prime 1 4 ነው f of 1 3 and g prime 3 ደግሞ 5 ነው g of f prime 1 እኛ የምንፈልገው ማለት ነው at 1 ሲሆን so g of f prime x ማለት ምን ማለት ነው መጀመሪያ the whole function which is g of f of x ን the whole prime እናደርጋለን ወይ ደግሞ derivative እናደርጋለን በመቀጠል ደግሞ ውስጥ ያለው function which is f of x ን ደግሞ derivative እናደርጋለን ማለት ነው because g of f means there is a function f of x inside of g of ማለት ነው composition ነው g ን derivative እናደርጋለን the whole function f of x ን በመቀጠል ደግሞ f prime x ሌላው እዚህ ጋር x1 ነው የሰጠን f of 1 ነው እዚህ ጋር የሰጠን as you can see g of 1 የተባለው ስለዚህ ይሄን ስንሰራ at 1 ሲሆን g of f prime 1 g prime f of 1 በx ቦታ 1 ያስገባ ነው f of prime 1 ስለዚህ እዚህ ጋር ምንድነው g prime f of 1 ማለት ምንድነው ጊቨናችን ላይ f of 1 means 3 ተብለናል f of 1 means 3 ተብለናል ስለዚህ f of 1 ቦታ ላይ ማን ያስገባል ማለት ነው 3 ስለዚህ g prime 3 ይመጣል ማለት ነው f prime 1 ማለት ደግሞ f prime 1 ማለት ደግሞ 4 ነው ስለዚህ 4 ይገባል በዚህ ቦታ ማለት ነው g prime 3 times 4 ይመጣል g prime 3 ማለት ደግሞ again 5 ማለት ነው g prime 3 means 5 ስለዚህ g prime 3 5 ነው 5 times 4 will be 20 ማለት ነው our answer will be C 20 እሺ ከዚህ ከግሬድ 12 ከቻፕተር 4 ላይ ወጡ ጥያቄዎች ደግሞ እንመልከት የመጀመሪያው ጥያቄ የሚሆነው question number 38 ነው which of the following is true about the function defined by f of x equals x the power of 3 minus 3x squared on the interval -1 and 3 ማለት ነው ስለዚህ ከነዚህ true የሆነ የትኛው ነው የሚለን mainly እንደምትመለከቱት it talks about critical numbers and maximum value ሁሉም ላይ ማለት ነው ስለዚህ የምንፈልገው critical number እና maximum value ነው ማለት ነው our function is f of x x cubed minus 2x squared ከ-1 እስከ 3 ኢንተርቫል ማለት ነው ወይም ደግሞ end points የምንላቸው እነዚህ ስለዚህ critical number መፈለግ እንጀምር critical number እንደምናውቀው ፈንክሽናችንን ዜሮ የሚያደርግ ወይም ደግሞ undefined የሚያደርግ ማለት ነው ዴሪቬቲቭ ካደረግነው በኋላ የኛን ፈንክሽን ዜሮ የሚያደርግ ወይ ደግሞ undefined የሚያደርግ የምንፈልግ ማለት ነው በት እዚህ ጋር እንደምንመለከተው ፈንክሽናችን ምንድነው it is exponential ነው ስለዚህ actually ምንም ፈንክሽን የለም እዚህ ጋር ይሄን undefined የሚያደርግ ስለዚህ እኛ just ዜሮ የሚያደርግልን ብቻ እንፈልጋለን ማለት ነው so ይሄን ፈንክሽን ዴሪቬቲቭ ከማድረግ እንጀምራለን ስለዚህ f prime x ይሄን ዴሪቬቲቭ ስናደርግ 3x squared minus 6x ይመጣል ስለዚህ f of derivative x 0 አድርገን እንሰራለን to find critical numbers ስለዚህ f of derivative x 0 ሲሆን 3x squared minus 6x አለን ሁለቱም ጋር የሚገኙት ቁጥሮች በጋራ በእናወጣ which is 3x ይወጣል then እዚህ ጋር ምን ይቀራናል x again እዚህ ጋር ደግሞ -2 ይቀራናል ማለት ነው ስለዚህ 3x equals 0 and x minus 2 equals 0 ስለዚህ 3x equals 0 means over 3 over 3 x value will be 0 አንደኛው critical numberአችን ማለት ነው ሌላኛው ደግሞ x minus 2 equals 0 ነው የሚለው x value እንጀራ ማለት ነው 2 ማለት ነው ስለዚህ እነዚህ ሁለቱ ምንድናቸው ማለት ነው our critical values ስለዚህ critical numberዎቻችን አገኘን 0 and 2 ማለት ነው እዚህ ጋርም ቅድም ያለው ነው ምንድነው there is no any place where the function becomes undefined because ዶሜናችን ሪል ነምበር ነው ማለት ነው ስለዚህ undefined የሚለው ፕሪንሲፕል እዚህ ጋር እንጠቀም this one only this one ብቻ እንሰራው ማለት ነው ስለዚህ ማክሲመም ቫልዩ ለመፈለግ የግዴታ እዚህ ያገኘናቸውን ሁለቱን ክሪቲካል ፖይንቶች እና እዚህ ጋር ደግሞ ባውንድ የሆነው ወይ ደግሞ ኢንተርቫላችንን ኢንድ ፖይንቶች ብለን እንሰይማቸው እነሱን ተጠቅመን ኖርማል እዚህኛው ፈንክሽናችን ውስጥ ከተን ማክሲመም የሚሰጠን ቁጥር እንፈልጋለን ማለት ነው
ስለዚህ ኢን ቶታል ስንት ቁጥሮች ይኖሩ ነው ማለት ነው? አንድ ኢንድ ፖይንት አለን። ድጋሚ ደግሞ ክሪቲካል ቫልዩስ ደግሞ አሉ። እዚህ ያገኘናቸው 0 and 2 ማለት ነው። ክሪቲካል ፖይንትስ ኢንድ ፖይንት ቅድም እንዳለው ናቸው እነዚህ ናቸው ማለት ነው። ስለዚህ የኛ ፈንክሽን ደግሞ ዲስ ዋን ነው f of x equals x cubed minus 3x squared ነው። እያመጣን እያዘባን መሞከር ነው ማለት ነው። -1 በሚሆን ጊዜ እዚህ ውስጥ -1 the power of 3 minus 3 minus 1 square ስንት ይመጣል? -4 ይመጣል። again 3 በሚሆንበት ጊዜ ደግሞ 0 ይመጣልናል። በመቀጠል ደግሞ ክሪቲካል ፖይንቶችን ስንጠቀም x 0 and x2 ቅድም ከላይ ሰራናቸው ማለት ነው። 0 ስናስገባ 0 ይመጣል። again 2 ሲገባ ደግሞ -4 ይመጣል ማለት ነው። ስለዚህ ከዚህ ውስጥ ማክሲመም ቫልዩአችን 0 ነው and the minimum value will be -4 በእኛ ኬዝ ግን ማክሲመም ቫልዩ ተባለው። ስለዚህ ማክሲመም ቫልዩአችን 0 and our critical points are 0 and 2 ይሄን ደግሞ ምን ላይ ያለው ሲ ላይ ያለ ማለት ነው። it has a critical number as 0 and 2 and maximum values 0 ስለዚህ our answer will be C ማለት ነው። ለዚህ መልስ C መልሳችን ይመጣል ማለት ነው። question number 39 what is the number that satisfies Rolle's theorem for f of x x square minus 3x plus 1 on the interval 0 and 3 ማለት ነው። ኦኬ እዚህ ጋር ምንድነው ሪኳየርድ ወይ ደግሞ የሚፈልገው ነገር ምንድነው? ከነዚህ ከአራቱ ምርጫዎች ውስጥ which one satisfies Rolle's theorem ነው የሚለን። ስለዚህ ምን እናደርጋለን እዚህ ጋር ይሄ ለመፈለግ እንደምናስታውሰው Rolle's theorem ምንድነው የሚለን? for example እዚህ ጋር ያሉት ኢንተርቫሎች 0 and 3 f of 0 and f of 3 ግዴታ እኩል መሆን አለባቸው። ይሄ ቲዮረም ሳቲስፋይ እንዲሆን ማለት ነው። ስለዚህ f of 0 ስንፈልግ 0ን በx ቦታ ላይ አስገብተን ስንፈልግ 1 ይመጣል። እንደገና f of 3 ስንፈልግ 1 ይመጣል ማለት ነው። ስለዚህ ይሄ ነገር ሳቲስፋይድ ሆኗል ማለት ነው። በመቀጠል if this theorem has been satisfied there is a number between 0 and 3 which makes the function to be satisfied ማለት ነው። ለምሳሌ f of 0 and f of 3 እኩል ስለመጣልን በመሐከላቸው በ0 እና በ3 መሐከል አንድ ቁጥር አለ። ያ ቁጥር ሮልስ ቲዮረምን ሳቲስፋይ ያደርጋል ማለት ነው። እንዴት ነው የምናውቀው እሱን? ለምሳሌ ያን ነምበር c እንበለው። ስለዚህ የዚህን c ዴሪቬት ካደረግን በኋላ ይሄኛውን ፈንክሽናችንን c ተክተን ስንሰራ የምናገኘው ውጤት ማለት ነው። ለምሳሌ ያን ነምበር c እንበለው። ስለዚህ ይሄንን ፈንክሽን ዴሪቬቲቭ ካደረግን በኋላ ኢኳልስ ቱ 0 ብለን መስራት እንችላለን ማለት ነው። that means f derivative c equals 0 ማለት ነው። ስለዚህ f of c means በx ቦታ ላይ c ማስገባት ነው። c square minus 3c plus 1 then ይህን ተርም ዴሪቬት ማድረግ ነው ማለት ነው። if derivative c means 2c minus 3 plus 1 constant number ስለሆነ 0 ይሆናል። then ዴሪቬቲቫችን ይሄ ነው። ስለዚህ f of derivative c means 0 ነው ብለናል። ስለዚህ f derivative 0 ስናደርግ 2c minus 3 ስለዚህ the value of c would be 3/2 ማለት ነው። ስለዚህ 3/2 can also satisfy Rolle's theorem ማለት ነው. which in our case the answer would be D ማለት ነው 3/2. question number 40 what are the lengths L and width W of a rectangle with perimeter 10,000 meter that maximizes the area? በጣም ጥሩ calculus optimization question ነው equation perimeter is given 10000 ሜትር ተሰጥቶናል። ስለዚህ length and width ፈልጉ የተባልነው እንደምናስታውሰው for the area to be maximum of any rectangle the difference length and breadth በሁለቱ መካከል ያለው ልዩነት በጣም ማነስ አለበት ማለት ነው። it should have to be minimal. so perimeter is 10,000 meter and area is supposed to be maximized ሊደረግ የተፈለገው ኤሪያችን ነው። ስለዚህ assume it is a rectangle with length L and width W. perimeter ስንፈልግ length plus width ነው which will be 2 lengths plus 2 widths. area means length times width ነው የrectangle area. well እዚህ ጋር ኤሪያችንን in terms of function እንጻፈው we can write either ways L ን choose እናድርግና area of L
እኩል ይሆናል length times w። ስለዚህ this will be our function to be maximized ማለት ነው። let's try to find w ለምፈልግ ከፔሪሜትር ፎርሙላችን ላይ ፔሪሜትር 10000 ሜትር ተሰጥቶናል። ያ ማለት 2 length plus 2 w ነው። then in terms of w ስንጽፈው this term እንደዚህ ይመጣል 5000 ሲቀነስ l because w ለመፈለግ l ወደዚህ ይሻገራል -2l ይሆናል plus 10000 ሜትር equals to w then over to the whole ስናደርግ w 5000 minus l ይመጣል ማለት ነው። this one as equation 1 እንያዝና እንሂድ። ስለዚህ ቅድም ያለው ፈንክሽን አለ area of l which will be length times width. our length l our width is from equation 1 5000 ሲቀነስ l እዚህ ጋር እንከታለን ማለት ነው። l times 5000 5000l minus l times l l squared። ስለዚህ ይሄንን ደግሞ as equation 2 ብለን እዚህ ጋር ሴቭ እናድርግ ማለት ነው። area of l እኩል ይሆናል 5000l minus l squared። ስለዚህም የኤሪያ ፈንክሽናችን ነው ማለት ነው። ስለዚህ to do maximization we must find the critical points of the function a l ወይ ደግሞ equation 2 ላይ ፈለግነው ኤሪያ የሱን ክሪቲካል ፖይንት መፈለግ አለብን ማለት ነው። እንደምናሳስው ክሪቲካል ፖይንት ማለት ዴሪቬቲቭ ካደረግን በኋላ our function equal 0 ወይም ደግሞ undefined የሆነው ነው። በዚህ ኬዝ ግን undefined የሆነበት ቦታ እንፈልግን because the function is already in degree 2 exponential ነው። ስለዚህ undefined የማይሆንበት ኬዝ የለም ማለት ነው። የሚሆንበት ኬዝ የለም ማለት ነው። ስለዚህ ይሄን ብቻ ቹዝ እናደርጋለን ማለት ነው። ስለዚህ ዴሪቬት ስናደርግ ይሄን ፈንክሽን in terms of l it will become 2 times l 2l በማይነስ በኩል ነው 5000l ቢንስ ደግሞ 5000 ማለት ነው። ስለዚህ ኢኳል 0 ስናደርግ 5000 ሲቀነስ 2l ኢኳል 0 then 2l ስናሻገር 2l equals 5000 then we gonna find length ማለት ለብቻው ስናደርገው l ን over 2 5000 ሲካፈል ለ2 ያም 2500 ሜትር ይመጣል ማለት ነው። again from equation 1 ደግሞ እዚህ ጋር ከላይ ጽፈን ከነበረው w ለመፈለግ 5000 ሲቀነስ l ስንጠቀም 5000 ሲቀነስ 2500 which will be again 2500 ሜትር ማለት ነው። ስለዚህ our l value is 2500 meter and our w value is 2500 meter. So the maximum area will occur when the rectangle is actually square ሲሆን ማለት ነው። maximum area የሚያገኘው lengthዛችን 2500 widthዛችን 2500 ሜትር ሲሆን ብቻ ነው። that will be our answer ማለት ነው። a length and width 2500 ሜትር ሲሆን ማለት ነው። well, this is the last question for this video, question 41. If the radius r of a sphere is increasing at the rate of 2 cm per minute, then the rate of change of the volume when radius equals 1 cm is how much የተባለ given criteria radius increasing rate ወይም ደግሞ dr over dt equals 2 cm per minute already given ነው። again radiusአችንም 1 cm is already given። ስለዚህ እንድንፈልግ እየተጠየቅነው ምንድነው the rate of change of volume when radius is 1 cm or dv over dt ማለት ነው። the rate of change of volume የተጠየቅነው። ስለዚህ ወደ ሶሉሽን ልግባ። ኦኬ እዚህ ጋር አንድ ማወቅ የሚጠበቅበት ነገር ምንድነው the volume of a sphere is v equals 4/c pi r cubed። ስለዚህ ይሄንን ነው ዴሪቬት እናደርገው ማለት ነው in terms of time dv dt። ስለዚህ dv dt equals d in terms of v volume of sphere 4/c pi r cubed እናስገባለን over dt። እዚህ ጋር ይሄንን ኢኩዌሽን እንደዚህ እንደሆነ ዴሪቬት ማድረግ ትንሽ አስቸጋሪ ነው እንችልም። so ለኛ እንዲቀለን dr over dr እናስገባ። dr over dr means already 1 በዚህ ውስጥ ቢገባ ግን ራዲየስን ዴሪቬት ማድረግ እንችላለን ማለት ነው። again dr over dt አድርገን መቀየር እንችላለን ማለት ነው። that means dv over dt እኩል ይሆናል d 4/3 pi r cubed over dt times dr over dr ማለት ነው። ስለዚህ this dr ከዚህ ጋር እናጣምር፣ ይሄኛው ከዚህ ጋር እናጣምርና ይሄን ከዚህ ጋር ስናጣምር
d 4 over 3 pi r cubed over dr ይመጣል። ያ ማለት ይሄን ፈንክሽን in terms of dr derivate ማድረግ ማለት ነው። again dr over dt ይመጣል። dr over dt means is already given. dr over dt means the radius increasing rate ማለት ነው, which is 2 cm per minute. እሱ given ነው። ስለዚህ ይሄንን ብቻ ነው derivate የምናደርገው ማለት ነው። ይሄንን derivate ስናደርግ in terms of dr 4 over 3 pi is a constant term. ስለዚህ እሱን ውጭ እናደርጋለን። so d r cubed over dr ይሄንን ተርም ራዲየሳችንን r cubed derivate ስናደርግ 3 r squared ይመጣል። then the constant number 4 over 3 pi times 3r squared ይሄን ስናባዛ 3 by 3 ካንሰል ይደረግና 4 pi r squared ይቀርናል ማለት ነው። this means this one ስለዚህ በዚህ ቦታ ላይ ይሄን ማስገባት እንችላለን ማለት ነው። ዴሪቬቲቭ የሆነው ተርም 4 pi r squared ስለዚህ dv dt ይሆናል እኩል ይሆናል this means ዴሪቬቲቭ ያደረግነው ስንት መጥቶናል? 4 pi r squared 4 pi r squared times dr over dt dr over dt ስለዚህ ቅድም ከላይ given ልክ እንደ givenአችን our radius increasing rate which means dr over dt is 2 cm per minute ይሄ ተርም ማለት ነው። again our radius is 1 cm our radius value is 1 cm ስለዚህ ሁለቱም ተርሞች እናስገባ dv dt እኩል ይሆናል 4 pi times r squared means 1 cm squared times dr over dt means 2 cm per minute. So 4 pi times 2 8 pi ይመጣል። centimeter squared times centimeter cubed per minute. ስለዚህ this will be the rate of our volume ማለት ነው 8 pi centimeter cubed per minute ያም ደግሞ d ላይ ይገኛል ማለት ነው። so our answer will be d ማለት ነው። ወይል እንግዲህ ይሄን ቪዲዮ እዚህ ላይ ያበቃለሁ። በቀጣይ ደግሞ ከቻፕተር 5 የወጡ ጥያቄዎችን ይዘን እንመጣለን። እስከዛ ድረስ ቪዲዮ ከተመቻችሁ ላይክ ኮሜንት በማድረግ እንዲሁም ደግሞ ለሌሎች ሼር በማድረግ ተባበሩ። መልካም የጤና ጊዜ ይሁንላችሁ።